Donc, l'exemple que nous fait le cours, c'est le modèle suivant d'une enquête de satisfaction qui est composée de 31 questions. Voilà, 31 questions. Et juge le ce sont des questions automatiques. L'enquête est décomposée en 5 parties. L'idée principale, c'est de voir la satisfaction des gens qui ont des automobiles ou bien des voitures. سنشوفوا هاد الناس هادو اللي عندهم لي فواتور ونسولوهم واحد مجموعه من الاسئله كتخص الرضا ديال المستعملين السيارات دون لا ساتيسفاكسيون des gens possédant des voitures. Pourquoi on a divisé l'enquête en 5 parties? Tout simplement parce que ما خصناش ننساو باننا في هذه الدراسه الاستقصائيه بشان رضا الزبناء لا ساتيسفاكسيون دي كليون باننا في واحد العمليه استقصائيه لفهم هذه الظاهره المعينه اللي هي الظاهره ديال لا ساتيسفاكسيون او لا الرضا ديال الزبناء. وبالتالي هذا الامر يستدعي ان نطرحوا اسئله اللي هي دقيقه واسئله تكون مفهومه ونحاولوا نجنبوا اسئله من نوع est-ce que vous êtes satisfait de la performance de votre voiture avec 2 choix oui non. هادو اسئله اللي هي عامه واسئله مبهمه. علاش مبهمه؟ لان الشخص اللي طرح ليه هذا السؤال يقدر يجاوبك اش كتقصد لا بيرفورمانس. وهنا الا كنت انت هو المحاور او السيد اللي كيجري المقابله ستادير الانترفيوور تقول ليه تو سامبلومون حنا كنقصدوا بهاد لا بيرفورمانس هي واحد مجموعه من المعايير اللي هما لي كريتير اللي هما لا فيتيس لو كونفور لا سيكوريتي لا توني دو روت لاسباس ليستيتيك لا كونسوماسيون. وهنا هو يجاوبك il va te dire la vitesse نعجباني لا فيتيس ديال هاد الطوموبيل هادي ولكن عندي مشكل مع لا سيكوريتي. دونك هاد المساله هادي تحتم عليك تاخد كل معيار على حده séparément. C'est-à-dire que tu dois prendre chaque critère séparément et de voir quel est l'avis de la personne interrogée vis-à-vis ces critères. هادشي علاش درنا حنا في l'enquête un groupe de questions type échelle. Type échelle لأن on parle d'une échelle de satisfaction. مستوى الرضا أو سلم الرضا. Et on a déjà vu ça في marketing approfondi. Donc pour la satisfaction, il y a toujours une échelle de satisfaction, واحد السلم أو واحد المستوى مستويات الرضا. Et par la suite اللي اخترنا حنا في l'enquête ديالنا ولا في الكيسيونير اللي درنا اخترنا واحد السلم من 1 ل 5 de 1 à 5 sachant que 1 c'est nullement satisfait et 5 c'est hautement satisfait. وما يمكنناش نتكلموا على لا ساتيسفاكسيون بلا ما نتكلموا على لو برودوي اون كيسيون اللي هو لا فواتور. وهنا مجموعه الاسئله خصنا نطرحوها. خصنا نتكلموا على لابارتونونس. لابارتونونس يمكن الا كانت الطوموبيل ديالك ça va vous procurer plus de plaisir ولا ما كانتش ديالك. دونك هنا لابارتونونس مهمه. la marque peut-être les gens اللي عندهم مرسيدس ils sont plus satisfaits que les gens اللي عندهم رونو. type de voiture بطبيعة الحال إلا كانت عندك une voiture neuve peut-être ça va vous procurer plus de plaisir plus de satisfaction comparé à une voiture d'occasion. l'âge كل ما كانت la voiture قديمة كل ما كانت la satisfaction قليلة. la puissance كل ما كانت la voiture puissante ça va peut-être augmenter votre satisfaction. le type de carburant ما عارفينش واش الناس اللي عندهم essence هما les plus satisfaits على الناس اللي عندهم ديزل أو العكس. les options et les équipements airbag tableau de bord etc. tout ça يمكن يأثر على la satisfaction d'un rouleur d'une personne qui possède une voiture. خصنا نتكلموا كذلك على le comportement du consommateur et son impact sur la satisfaction. مثلا في le comportement خصنا نشوفوا l'entretien. شحال ديال الوقت كيضيع السيد أو السيدة في l'entretien d'automobile.
kilométrage. Combien de kilomètres roulés? واش واحد السيدة qui roule 6000 km par mois بحالو بحال واحد qui roule 40 km par mois. Les dépenses ولا تزادوا مثلا كانوا dépenses عاليين واش كيأثروا على la satisfaction oui ou non comparé à des personnes qui dépensent moins d'argent. بعد ما تكلمنا على le produit et le comportement d'un consommateur ندوزو دابا les attentes يعني الانتظارات ديال هذا العميل او هذا الكليون. بمعنى اخر اشنو هما المعايير اللي لازم عليه ياخذها بعين الاعتبار قبل ما يشري واحد السياره باش نشوفوا اشنو هما لي كريتير اللي كيأثروا له على لا ساتيسفاكسيون. والسؤال التالي هو السؤال كيخص لا فيديليتي. ملي يبدل السياره واش يبقى ديما فيدال لا مارك وي و نو. ومن بعد واحد السؤال اخير اللي نفتحوا فيه المجال العميل باش يعبر على اشنا هي لا فواتور ايديال السياره المثاليه بالنسبه لهذا الشخص هذا. وكنتقلوا اخيرا الى لي فيش سينياليتيك ou bien l'identité de la personne interrogée اللي فيها le sexe c'est-à-dire هنا واش la satisfaction عندها علاقه مع le genre واش les femmes sont plus satisfaites que les hommes. L'âge, est-ce que la satisfaction a un rapport avec l'âge? Par exemple, les jeunes sont plus satisfaits que les personnes âgées, ou bien l'inverse. La catégorie socio-professionnelle, est-ce que la satisfaction a un rapport avec le travail, type de travail? Par exemple, si par exemple les personnes, les cadres sont plus satisfaits que les étudiants. Hein. Et finalement le code postal, c'est-à-dire واش الناس ديال Casablanca sont plus satisfaits que الناس ديال مراكش. من بعد ما فهمنا هاد الاستبيان او الكيستيونير المكونات ديالو اللي هو كيدور حول لا ساتيسفاكسيون واللي طرحنا فيه مجموعه من الاسئله تخص لا ساتيسفاكسيون وكذلك طرحنا واحد مجموعه الاسئله كتخص le produit, le comportement, les attentes et la fiche signalétique. يمكننا الآن ننتقلوا للسفنكس باش نديروا l'élaboration.